Nyob zoo no kuv yuav coj peb mus saib Tsom Xyooj lub hoob studio hoob ua nkauj na. Los peb los saib Tsom Xyooj lub hoob studio nyob ntawm no thum hoob yim no na, peb mus saib ua ke. Nyob zoo ntawm no yog npawg Tsom lub hoob studio nyob ntawm hoob thaum Nas Thum no na. Nyob ntawm Nas Thum ntawm hoob yim no, yawg ua tau hoob studio hoob ua nkauj ua media na, leej twg nyiam ua nkauj los ua ntawm yawg no na. Peb tuaj saib yawg hoob studio thiab peb tuaj ua ib ob txoj nkauj ntawm yawg na. Rau los peb saib yawg ua nkauj saib zoo cas na. Puas nyob yawg? Puas nyob? Nyob zoo, nyob zoo. Los tsev, los tsev, los tsev, los tsev. Hoob ua nkauj no na. Nyob zoo na, no yog npawg Tsom lub hoob studio hoob ua nkauj lawm na. Peb saib yawg lub hoob studio ua nkauj, yawg tab tom ua ib txoj nkauj kho kho siab lawm no na. Peb los saib yawg ua hoob, yawg ib txoj nkauj thiab peb nrog yawg tham me ntsis txog qhov kev yawg ua nkauj no na. Npawg, koj ua nkauj tau tsawg xyoo no lawm? Nyob zoo. Kev ua nkauj ces kuv ua tau muaj pab mam li plaub tsib hlis los no, es muab hais los kuj tsis tau ntev thiab. Koj ua nkauj no koj liab xov vos los yog tias ua media xwb los yog tias rau guitar los pom mi thiab? Kev ua nkauj kuv ces kuv tsis tau muaj nyiaj yuav guitar tej ces kuv kuj ua midi thiab xwb, ua midi. Ces hais tias tus nqi ces tus nqi ob xees, midi ces ob xees na. Ntawm no yog hoob kaw ces tsis tau muaj li yom? Hoob kaw ces tsis tau muaj. Ok, yog nyob los los tsev xwb ces yus ho tsis tau muaj nyiaj txaus thiab ces tsis tau ua. Ok, yog li ntawd ces yog muab koj tus npawb WhatsApp rau lawv, lawv thiaj li tiv toj tau rau koj. Npawg Xov Tooj yom. Npawg Xov Tooj ces 91155889, yog ntawd ces hu laib txhua lub sij hawm. Ntawd los cov phooj ywg sawv daws yog tias leej twg nyiam ua nkauj hoob studio ntawm npawg Tsom no los hu tuaj rau yawg tus WhatsApp tau na, yawg xav maj ua rau txoj nkauj las voos xam tshaj los yog lub khooj los yog li cas yog midi kom zoo zoo kiag rau nej, kom nej txhob tib kiag li no na. Yawg ua, tias qhov twg tsis nyiam los hais hu rov qab rau yawg, yawg mam kho raws nej lub siab nyiam rau nej na. Yog tias leej twg nyiam yawg ua nkauj no ces tuaj xab num xab nam yawg thiab, tuaj ua ob peb txoj nkauj thiab, kuv los yeej tuaj ua ob txoj nkauj ntawm yawg thiab na. Nkauj ces yeej yawg tij no yeej ua tau zoo tshaj plaws li na. Ua li ntawd no cov phooj cov ywg sawv daws leej twg ho nyiam ua nkauj no los txhob ua siab deb thiab. Kuv nyob ntawm Nas Thum no thiab xwb ces li ntawd tus nqi ces no li puas tas tham ntawd ob xees no midi. Yog li cov phooj cov ywg leej twg nyiam ua nkauj ho tsis pom qab ua los yog tias ho pheej muaj qhov lub siab tib tias ob kim no los kuj tuaj ntawm no, kuv kuj ua li hais ua tau li qhov nej nyiam thiab ua rau kom tau li qhov kuv nyiam thiab tsis pub kom nej tu siab rau kuv. Yog yuav ua nkauj xwb ces txhob ua siab deb no, nkauj las voos xam xaj los yog tias nkauj leej thooj yom. Tej no ces yog ua los txhob ua siab deb tuaj ntawm kuv no kuv ua tau na. Yog li ntawd ces zoo siab nyob zoo rau nej sawv daws na. Hnub no Npis Xis nkawd kuj tau tuaj saib kuv no kuj tau tuaj ntsib kuv thiab zoo siab kawg nkaus na npawg na. Zoo siab tshaj plaws na, zoo siab. Ntawm no yog leej twg nyiam ua nkauj pheej yig, tus nqi kuj tsis kim na. Nws cov tsis tau muaj peev los ua tau tso rau YouTube los tib si tau tib si na. Yog tias leej twg nyiam no ces tiv toj rau yawg npawb Xov Tooj na. Peb mloog ib qho me me seb ua li has midi xwb ces lam li no ua ntej. Vim tias yog yeej rau guitar khoom theb rau no tej kuj siv tau tab no midi xwb ces phob lab hais tias tau lub npej los yog tau lub suab rau hauv no ua ntej xwb na. Peb mloog ua ke, mloog me ntsis.